Zai i lungtapenme namai ge i ne Mysteries of Taj Mahal, Taj Mahal anui heziemmena ne ningchang chi lak tibe pelam keduine rang gai gu lei. Taj Mahal chî makme mi du ga lau lei, anui ne pe zi seu ze lusiki ge ketei tau lei. Leusedu Taj Mahal daigum tak ne teleu mei zai ’ngkau ting ne teleu chu mei be anui chi ra kanang lei. Pelam âne ai Taj Mahal kedeipeirei ge mâ ning daulakbe Seven Wonders of the World akat te lei be anui ne chî bam daseu. Taj Mahal pe zi seu gai lube changbe mi du pie gai lak lei kacheube kau â ga lau lei. ’Nda ting ne du kedei heguangme ramme Taj Mahal pie ra ne pebâm kecham kechambe gene pie ra wangsui kau de lei. Taj Mahal kacheube de Crown of the Palace, heguangki gu hetuapeu chup lei kacheu kau lei. Taj Mahal ze Mughalme gu heguangpeu pa mengeupeu Shah Jahan ne tingkum 1632 ge pe nâu pakechumpui Arjumand Banu Begum Mumtaz Mahal hang teleu gaibe kau lei. Mumtaz Mahal pe na 14 pua gene chai di dege pechu ning tau bam ra hang aipau Taj Mahal ze teleu gaibe kau lei. Heguangpeu Shah Jahan ne pe nâu Mumtaz Mahal pa hunglangpui chai lu changge pe nâu rau supat rai lu ze Burhanpur gene Agra changbe teihang rai kau lei. Aize kilometers 700 si lei ze sa lei. Taj Mahal ze Agra, Uttar Pradesh ge la lei, Yamuna ’nggeuki tai ge, zai Delhi National Capital gene tew ze kilometers 200 si runne lei. Taj Mahal ze white marble ’ntuhabe ne teleube kau lei, miramme kedei gene teiwang lu ze teleube kau de lei. Taj Mahal ge Quran Muslimme gu ka'nchibe sam ramme pillars kachia ge rau gaibe ramme anui ne ngau lei. Ai Taj Mahal ze pegiak kecham kecham ze pat lei ze mâ kechime ne sa lei. Aize mâ ning chang chi lakbe zai ngau yibe India ge kat te lei. Taj Mahal teleu luai gaibe tingkum 1643 gene luai gai de lei kane tingkum 10 si â teleu si gai ze bam lei kacheu lei. Taj Mahal mâ teleu chime artisan nai mi bachiam yime architect zai mi mâ ning yime mina riak tew ze 2000 sime ne teleu gaibe kau lei. Taj Mahal teleube ge mâ ritbe pungrui ra zai ’ntu pungrui ra hepau elephant 1000 si ze tei lu ze mâ tâtew lei kacheu lei. Taj Mahal teleu chube gene teleu luibe riâ changbe chak kam gai ze pela leine ge tingkum 22 riâ ze tei lei ze kacheu lei. Aipau Taj Mahal teleube ge engineer tew ze Ustad Ahmed Lahori ne first class engineer lei ze anui ne chi lei. Ustad Ahmed Lahori ze pe bachiam yibe zai pe mâ ning yibe mina hangkat lei ze anui ne chi bam lei. Taj Mahal teleu ge rangkâng kagutbe chipau ting tew ze million 32,000 riâ ze gut lei zai anai ting gu rangkâng tew rai gede ze billion 70,000 si gut ku lei kacheu lei. UNESCO, United Nations Education, Scientific, Cultural and Organization ne tingkum 1983 ge World Heritage Sites kedeipeirei gu mâ ning daulakbe ’nda ting gu akat te lei ze penui ne rangba gai lei. UNESCO ne aipau Taj Mahal pie gai lu ze Indiame du ’nda ’ngka â kechâk rangkâng tei zai penui bachiam yibe ting lau lei ze kacheu lei. 2007 tingkum 2007 ge ai Taj Mahal Seven Wonders of the World ngau de lei, kedeipeirei ge mâ ning daulakbe ruage du ning daulak kesang dibe hetu lu gai de lei. Aipau Taj Mahal pie ra kedeipeireime ne mina pebâm kecham kecham gene wang ze pie bam kau de lei. Government ne sa ze tingkum sangne mina periak tew ze million 87 â wangsui de lei ze sa lei. Pie gai zai ’ngking gaime leine du tuâ de lei, nangnui ne kedabe rasam chi gai nei zai comment ge rau gai lau.